ສົມກົບປົກແມ່ບ້ານອ້ອມຄົນຂອງຂ້ອຍມາຕະນະຊິຄູບັງຮຽນໃນສາລາບາບໍຫຼືຍົນສັນຕະພິບບາດຄັນຈັ່ງວິດີໂອຢູ່ໄດ້ໃຫ້ວ່າຊິບັງອ້ອມຂອງຂ້ອຍຕຶງລົງຈໍາການຈັ່ງວິດີໂອບໍ່ຍົມບາດອັນຈັ່ງໃນນີ້ຍົມມາຖືບັດບັງຫານປີລະບຽບປາປາໃນຂອງລານຕາຍັງຖືປາປາບາກພືງຫຼືກໍບາກຜະລິດຕະລະບຽບຫມິດບາກ ไอ้เซมเซนในคลองลานบ้านบ้านติดยังตุ๊กตุ๊กสนามวิดีโอชิมวยยังต้องออกนี่บ้านเปลี่ยนแบบยังบัดหางปีระเบียบปลาปลาในคลองลานบ้านใต้คอมเพล็กซ์จะช่วยสับสเก็ตในเลยชแนลยูทูบบ่อยยังมาเนี่ยมือพ่องลำใบยังมีน่ะกำลังจัดมือทัวร์วิดีโอเซมเซนเจ็ดบ้านลำใบอ่อยลูกเนี่ยตุ๊กสนามโยนดังคลักคลักบ้านต่อตุ๊กสนามวิดีโอออกนี่คลองลานนะบ้านยังกำเอาขัดไปยุต่อยังตือเรียนต้องออกนี้บ้าน บ้านจังจำเห็นตะบงยังมาอ่อยเนี่ยต้องเอาเนี่ยสกอร์ปีระเบียบบางตะบงมกบ่านี่คือกระไรบางตะบงมกบ่ายังจองบางวิ่งต่อยังแกวิลาวมันแช่นะบ้านอันนั้นบางตะบงมกบ่านไอ้ยังประต่อเตี้ยให้นี่เจอกระไรบางแสงบ่ายบางแสงยังถอยจอดวิโจลมั้งยังบางสร้างอะไรจะสร้างนะยังจองจะสร้างยังจอดวิมั้งวิฮาวไปบ่าหรือก็ลานประเภทเซมเซนเดียดหรือก็ลา หรือก็ชลามเอ้ยยังถือแกวิขังเกล้าไหมยังแกวิม้าอ๋อแต่แค่สัญญาหุกนั้นยังแกวิลางม้าวิ่งหับสั่งมาดอเลยบ้านบ้านจังเออประตอมาเตี้ยนี่กระไรสัญญาบ้านยังจองสัญญานะจองสัญญาจองขังช่วยยังทะเลช่วยกดม้าขังเกล้านี่ม้าบ้านจองสัญญาขังสนามยังเกวิมาเลยใช่บ้านจังเออขังสนามวิ่งโหลดม้าไอ้บ้านบ้านในสัญญาวิเพลิดบ้านให้ขังนี่ขังช่วยบ้านขังช่วยในทะเลมาขอมันนะบ้าน ហើយកន្លែងបើកភ្លើងក៏កន្លែងហ្នឹងដែរបាទអានេះជាចំណុចសំខាន់ណាស់ណាកន្លែងបើកភ្លើងបើសិនជាអ្នកបើកបោបើកបោដឹងកន្លែងបើកភ្លើងបាទក៏បបាក់ដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងអានេះជាចំណុចសំខាន់របស់យើងត្រូវដឹងបាទអញ្ចឹងបើកភ្លើងយើងត្រូវមូលវាបាទនេះភ្លើងដុំមីបាទភ្លើងដុំមីបាននេថាភ្លើងស្តុបទាំង4នៅខាងមុខ2ខាងក្រោយ2អញ្ចឹងអានឹងគេភ្លើងដុំមីអាភ្លើងគេបើក ភ្លឺនៅពេលប្លុកប្លុកណាបាទនឹងភ្លើងដំមីបាទបន្តមកទៀតភ្លើងកោតបាទអានេះភ្លើងកោតបាទអញ្ចឹងយើងមូលទៅមុខភ្លើងកោតបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងមូលវិញវាមូលវាមកវិញអស់មកបាទហើយចំណុចមួយទៀតដែលបើសិនជាយើងចង់ញាក់ភ្លើងឲ្យវាលោតផ្លែតៗៗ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 
và cho mời nhẽ nữa bà thế ok nhưng thời nhẹ chân bà hai tập pi nhom nhẽ chỉ mà phơi hàng hàng không tập lôi vì lột đấy bà ok bé vì lột pha pha đấy bà vì lột pha pha chân đó bà chắc là nắng hay là hàng sram đấy cái para plat tắc bà khi hàng này ấy bà hàng sram chỉ cốt xong khán là sram chỉ cốt cứ para sram bọ plat tắc cho mời nhom kia vì màu mùi muối nữa bà cho mời nhom kia vì màu mùi muối bà hay từ mơ hàng này cái chọn mình bà cho mời về lột máu bà khi nhé bà ăn nắng mùi mùi bà chỉ mới bởi nhóm trong cái hơi vì mà lươn bà chỉ mới nhóm cái mà khổng tiết bà khi người chọn vì rất mà lươn đấy bà nó ngư này khang cái chọn với bà chẳng những cái vì mà lừa ở với má của mọi người lâu tiết bà ok khang nắng khang cái chọn bà thấy chúng nó mỗi tiết bà xây dương trong bánh tranh tắc nó lừa cái chọn bà ở với bánh tắc lừa cái chọn dùng bỏ về mong bỏ về ở xa cái chọn là bê khá là dương phần lại đầy hồi cho ấy máu dương ở đăng tha bỏ tranh tắc rồi biểu mọi tế bàn chẳng những thử chắc có phim lời trẻ chắc có mấy viên mà lời ập chỉ cố đó nè bà cho mời em chắc hả bạn thế chắc mà trẻ bà hơi dân tâm mơ khang của chọn mình cho mời đọc về em chắc thấy khang của chọn bị tranh tắc máu cho mời nè bà thế nhé bà anh nắng bọ tầng tắc bọ tầng plật bà hơi dân thử vừa đội nhóm chẳng nè bà mơ mà đoan tiết bạn nhưng thử cái viên mà lời vậy mà ập năng chỉ cố khang lơ nè bạn chỉ muốn thoát khang này ấy bông bông đồng áo này xuống mờ bà khi nhé tìm mà lời chạy bà nắng bỏ cho nó khang tìm mà lời chẳng á bà ok bà thấy bà tỏ mắt tiết nhóm ai này đồng áo này mơ bị không tập lâu bình bà nè đồng áo này khơi nhờ khen tập lâu môn môn con tơ nó bị miễn bày đấy chẳng nhóm ai này đồng áo này đăng bị nơi không ở tập lâu lan bật thảm tiết bà dân tới đăng thả con tơ thằng này và cái pra
ấy bà ăn tơ cả đàn này cái para ấy bà hay ăn tơ hàng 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 Nam bọn nhóm này cái para mất cái thử mơ vì mất bà chân dân nhà bạc bó dân thử đăng đai bữa nay dân ở đăng dân cho tập bạc bó chân lan dân miền bằng hả có dân ở đăng đấy vì khá dân được con lan giờ đăng này ok chân có mọi khách bê dấu ta nhóm bây giờ thằng học này bà chân cứ à khang chuyên ở môi bị bay buôn bèo đâu vào mối này cứ cần tơ mà xin bà nó cần tơ mà xin đó nè bà hay bị tọt mặt tiền à nè à cần tơ nè bà cần tơ cái lô cần tơ là bướn bảo vía bà anh đang cần tơ là bướn bà hay bị tọt mặt tiền khơi nhà khang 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 sa đam ấy bà khang đam ở miền là so si ở miền là so y hay là so si bà chẳng vì vì miền pì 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 cái lẽ chẳng mà con tơ nó mui mui mấy bàn tay vì miền pì chẳng như thời đằng này hay ở con tơ ở so y nó ở so f ní bàn tay tha ở con tơ sang bà con tơ sang á nè bạn chẳng cứ ở hàng sa đam mỏ ní cứ ở so si nó ở so e ní cứ con tơ ở thông tắc bà chẳng như thời tầm khăn bấm phát dương bạc là như thời mưa nắng bà hai đấy bạn em oi mưa nắng vừa được xả nó bị tẹt to nó mình sân bữa sân thì ngọn bàn mơ tế bờ sân chi ở thông tắc chương o dân dân ở đấng ấy là cầm đại vì là vư đó đó là hôm nữa là cọp trong bên đây tha thông tắc dân miền bảy hà rồi có vị lì rồi có vị lịch y lại na mối ấy bà bạn vì là cầm đại đó thanh năng hay là cana lang cầm đại nữa mà men tha dân chơi tập bạc ban tơ là hố đấy nè tập cana lang cầm đại máu chân lan là bò dương vì ai nên chỉ lọc mà sân bà lọc sân này lọc lang bích ban đây thật mà xin đi tịch mòn bà chẳng những thời vô đăng đai năng mình vô đăng đai cứ thời vô đăng đai mà đòn bà vừa năng vì cho nó dùng khăn bà nếu còn tờ sáng dương đăng á nè thò mà đá bạn chẳng xong mà chắc mà đón thì complete nè còn tờ bay năng bà còn tờ sẽ đám vì dùng khăn mình tên bà mấy nhóm bằng liên pi rubia mà chỉ hiện hàng này bà phần tai bông pha ôn complete mà tu sân à video và nhóm nơi vẹo cầu tiết cứ mà này chấm hiên khang này mà đòn mà dùng thử bà mà sân chạy rồi biếp mất bà hay rồi biếp pra mà sân chạy hàng cơ rồi biếp mất bà hay dùng thử đã lên rồi biếp mất bằng thay em tiết bà ấy bằng ôn vô đăng khá bà vì nâng mình chấm nó chả ăn tiết bằng tay nhầm chơi liệt phê thơ anh tập bằng năng tế chẳng tu sân à video cơ rồi tiết á bà nhưng có là trong bình chạy video bằng thay em tiết tại bằng này tế bạn chẳng chấm nó thăm mấy mùi tiết dương năng chụp nên video cơ rồi tiết bạn chẳng có xong một con mà đoàn tiết đó phong mai bằng bộ nó có đi đa bàn cho rùm tu sân hạ vì tổ bỏ nhóm tăng phí đao mà rồi đó chọc bạn chẳng complete chú chọc subscribe lên lời channel YouTube bỏ nhóm mà nè mùi phong bá nè đại chú thăm mấy á ná bạn chẳng nhóm đôi chìa ở miền y tế bạn chẳng cả cái dân năng chụp nên mà đoàn tiết bạn chẳng vì trong bạn rất là nè nâng phục mai bằng bộ nó có đi cực bề về lì bạn ok bye bye.